Bara tagdolo khopsa rabar kolni kamini lama kai phirang jati belekhan jungjal klaijak buno kamini lama jokni amal thikano samjage o lama o sekarem palarok kalai tongmaikya laimenok naikolya sudo omo simiya punya karen sumonbo wani palabase to o tarno sumima bung nor rok phage tabuk o karen tarok soi lukrona khatomong nai laimenok ta khatong belekhan jungjal klaijak tawa kolni kamini tai seboni yang lama bo butikyo lama to simiya bolong lama haing tongo o jaga sob para tongoni seimanai puno kamio lama belekhin hamya jungjal klaijak sini tibarsa amsayo oma hakema dang sinai nai tongdi bukha tv news channel lo lama sehanya. Hai kos to kai ko ati thai ke se lama kos to ho se. Tiga, ayana. Hema rok thai. Tunora, hai hima tong busu bosor kono hima tong ke. Omo ke lama hame ke. Balok khable. Ma ke mang mai hima to. Ye hima yo ma hanang ka. Ma ya lama. Boro boro ke. Poncet khomsa. Not tak jan. Not tak na. Parang ka. Lo bokol ni. Pun là giang mà làm cái hầm này cha. Lama ka hanai chana. Con lạp. Ni sin mu ka. Ăn mùng giá. Thôi như là. Như vậy mà.